Толэзь талэсь азьло гинэ та аналтэм инты вал шуыны луоз. Кускозь турын, буштыр куакъёс, жуг-жаген тырмем тротуар дуръёс. Нош та Якшур-Бӧдья черкогуртлэн шорыз. Воштӥськонъёс кутскизы Президент фондысь но «Культурная мозаика Удмуртии» программая утэм грантъёслы луыса. Куинь ӵектосъёсты огазеяса, калыклы шутэтскон, поръян, шулдыръяськон, фестивальёс радъян инты выл пӧрмыто. Одӥгез, «Бодьинский позумент. Перезагрузка» проект, кенер вылэ пуксиз ни, со бӧдьяослэн вашкала дӥсь вылысьтызы пужыос. Мукетыз «12 месяцев» нимо сцена, егит семьяослы площадка. Нош валтӥсез кылдоз 3-тӥысен 10-тӥ куарусёнэ, «Воротись» фестиваль дыръя. Кунысьтымы 10 командаос 10 капкаос лэсьтозы тани та тротуар кузя дасям нимысьтыз площадкаосы. Нош малы капкаос? Бӧдья сюрес вылын сылэ. И котькуд адями, кудӥз лымшор палась уйпала кошке ке, Бӧдья пыр кошке. Соин тросэз Бӧдьяез уйпал ыбез шуо, уйпал капка. Соин кутскимы та малпанысен. Якшур-Бӧдья куке кылдӥз, котькуд гурт кенерамын вал, нош гуртэ пырон понна капка пыр потоно. Фестивальлы ёросысь лулчеберет удысын ужасьёс рос-прос дасясько. Туннэ экосубботнике потӥзы. Туж шумпотӥсько, татын лэсьтӥськом. Инты шуыса туж чебер луоз. Селомы но умойгес, адямиос но, может, асьсэосыз умой возёзы, чылкыт возёзы, жуг-жаг уз каре ни, кызьы вал татын. Туж шумпотӥськом. На сегодняшний день основная задача, которую преследуют, наверное, работники культуры, участвуя в различных проектах, конкурсах и грантах, и при этом получая средства, это брендирование района, сделать его более интересным, успешным, привлекательным как для туристов, так и для нашего же населения. Верано ке, пӧртэм ӵектосъёсы пыриськыса ёросын улӥсьёс, лулчеберет удысын ужасьёс туэ гинэ 10 миллион манетлэсь трос уксё кыскизы ини. Ёрос но гурт поселенилэн бюджетсы чотын выльдӥськонъёсты ортчытыны нокызьы уз лу, шуэ Якшур-Бӧдья муниципал кылдытэтлэн тӧроез Николай Широбоков. С 2017 года кутскыса уже мынэ программа «Комфортная городская среда». Практически вань микрорайонъёс милям уже выльдэмын, сюресъёсыз но, скамейкаос, тыл кыскылэмын, кылемын на кык только дворовой территория. Ну, туэ уже со ужъёс быдтэмын. Тӥни та интыез адӟыса, вот, лыктылӥзы уже дорам пенсионеръёс, по инициативному бюджетированию потэмзы потэ микрорайонэ пуктыны асьсэлы площадка. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».